Langkhang Baptist Church pen ke-e achek adim along program chelang jok. Si ong nang an dei. Bang koi thomkep tem ni ketok. Ini apor itum ladak kan itum lapu lo ya. Camera person lapu steady tha. Lapu lo ya. Achek anglong la youth department ho itum ke-e chek lo la. Lasi non pini ladak kevang ke chek nang chelang lo. Plus ladak an ta chotoi ko an kimungji, ok ta kimungji. Latum malom chotoi te pangcheng ko kala puan si do yong. Keklem itum an ke hadak klembom lo asai itum. Kimungji lata dolo ya, nijor ko bonglong long pilo. Lasi dolang hadak nanglipon ikon hadak paningje thai ne bani hadak. Oh, kardom. Pini nelitum dak osomar korjang pen pini inglong kevang lo. Youth akam, youth patik ke, patik lo seta, youth akam seta, patik la, bali bang si kapat saji, akam bang klem dekang chot ko. Si do, ninu vet ve, si prekjam prekjam tum ta do, arli kethe kethe tum do. Itu, nge, aro osomar pen tum osomar lo, osomar korjang angse la, lasi nangtum tame kelang nangning hang pute, lang ik tame, lapen laso channel bang nanglitum like pi tame, lapen comment sai nangpidun asonte nelitum chehok korteji. Lasi itum along lam kaningjeji atum do la, ne det de, lasi neli bang ke an apor en o-e lo. Itum asar, Rongpi sar bang ta asapso paningje thu chom na. Neli mata ningje lo ta. Jo non ladak adim lo lake. Non itum camera person hadak paklang lam ningje adim lo. Lam ni non an mungji adim lo. An mungji atum angse lo dak. Non dak an mungpo. An mungpo tu special act atum an hanang jok doi, kimu do do. An thu doi atum dak kimu ino. Belek belek ahan doi atum dak prekjam prekjam item doi atum dak kimu. Kimung lok si chui. Inglong a-Karbi netum. Inglong a-Karbi netum. Ok ne pen ok chikung. Do ateng do netum. Lasi ok kimungji adim bang nanglitum paklang dam tha hadak. Laso alanghi alongsi netum ne pen chikung neppo. Lasi dam ik tha paklang dam tha laso alanghi. Dak helo, ok kene abidim ke ok nune lapen ok chikung. Lapu arum paklang sa. Lapu sa chodang aphan lo. Pong ke. Paklang po, laso lo. Sa dang ya lang pong, lang pong. Lang tok, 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 tok. Kuvet pong ni anong lok lo. Tum inglong su tum lahai ke thek thek lo. Thek ni. Ni than chom lo ko laso ko. Nang rat than de thek thek thai. Laso lang pong ke ili Karbi atum ke hako ko pen ta lason lo je. Sang emung ili lason lo. Sang emung ke. Laso di lo. Angbong et plut po. Laso et plut po. Laso di lo si sap apleng tir po. Lang pong asa ke jun me pik lo. Jun me pik. Jun men dai me yang mai. Lasi dak ke angkok do clean lo lake dak ke ko-an ma pule pe ke dak na lo. Ates ta beleng lo. Lake hako ko itum Karbi atum ke lasonsi inglong itum. Ha, adit along hem, tap along itum ke lasonsi. Si jun jun ma itum jun mepik lo lake. Lasi dak ke et plot po, sadang po, mo an kejun apor dak ko nangpaklang thupo dei. Dangdet pen ako kejun thuta. Pong asa kejun, ko-an jun me ma, ko-an ates do ma. Lake mo nangtum theklongpo. Lang pong asa lo pulote lake jun mepik lo. Ne ningjepo last kejun thuta. Ya, la-an ta youth atum side lo. Music ko do along ba. Ya. Lake ni le. Lake. La-an ta lang lo, youth atum side lo. Yo. Oke. Lake Julius sir lo. Singer. Laso alang dong. Sungpo singer lo ke. Broiler one tang dong, nani ko broiler paklang aku. Oh, oh. Lang chong de. Laso broiler. Lapen mephan jon pho. Mephan jon. No, la ta langlo. Jo, mephan ajon ni jo. La ta pini aphan si panonglo. Dak chui aphan la ta. Broiler ta dolo, mephan ta dolo. Ko-an cholang ma. Kiri pabirta. La Langkhang a-youth atum along nanglitum kaprek kaprek arji langthu langthu te laso channel abang subscribing non. Ilyas Terang Didi along. Nanglitum damnon. Laso channel abang nanglitum, nelitum youth PPT klem mas kami nangthek nangpo nanglitum. Nelitum kaprek kaprek asai klem mas kami nanglitum nangthek nangpo. Kaprek kaprek lun lam kami nangtum dang longji. Gospel song ta longji nanglitum ada. Gorom ta gorom hoi mat. Nelitum ke kardom. Apen krai lagi. Kardom dei. Aduh,